Hola, hola amigos, llegó por quien lloraban. No, una broma. Bueno, quería primeramente disculparme porque yo había dicho anteriormente que todos los días yo iba a subir un video, pero cuando yo dije eso, yo no dije primero Dios y no hubiera dicho todos los días, hubiera dicho primero Dios, cuando pueda voy a subir un video. ¿Por qué? Porque estos días anteriores yo estuve enferma, un poco mal. No vayan a pensar que gracias a Dios por esta pandemia. No, lo que pasó fue que fui la semana pasada a mi trabajo a querer tener listo para comenzar el lunes a trabajar, ya que el lunes había mi trabajo. Fui a limpiar unos estantes y todo eso. Y pero todo el polvo que aparentemente limpié se me fue a mi garganta y no a la basura como tuvo que haber pasado. Y dado a eso, mi garganta se me estancó, mis narices, mocazón, no, bueno, eso fue bien malo. Pero gracias a Dios ya estoy bien y gracias a mi hermanito querido, como siempre, que me trajo medicina. Yo amo a todos mis hermanos, pero él, ay, Felia, pero él me trajo medicina y ya me siento mucho mejor. Y no quise dejar pasar otro día para yo continuar con mi lección. Y bueno, ¿a dónde nos quedamos? Ya me disculpé y espero que mi Dios me siga dando mucha salud para yo poder seguir ayudándoles. Y cada que Dios me lo permita, yo voy a subir el video como lo prometí. Claro que siempre voy a estar subiendo un video cada que yo pueda. No es que yo me haya olvidado para nada. Bueno, um, ya estudiamos dos partes de, de los sonidos del abecedario en inglés, 5 y 5, ¿verdad? Y como bien dije que íbamos a practicarlos cada vez que yo hacía un video, para así que no se nos olvide o que nos hagamos más fluyente. Aunque espero que ustedes también lo estén estudiando en su casa, que no solamente lo vean una vez y ya se les olvide. No, el detalle es que lo practiquen para que la lengua se vaya adaptando a la nueva forma de hablar. Porque si solamente lo decimos una vez, ok, ya lo vi. No, eso no se nos va a quedar aquí. Practicando y practicando es que vamos a ir andando. Eso lo acabo de inventar. Bueno, vamos a practicarlo. A, B, B, K, K, D, D, E, E, G, G, E, E, Y, Y. Muy bien. Eso ya lo habíamos practicado anteriormente. Y ahora vamos a comenzar las nuevas. Ponga mucha atención. K, K. Una cosa. Si ven bien, K, K, se escuchan igual.
Pero hay unas reglas en estas dos. Reglas que las vamos a ver más adelante. Ahorita, para que no se confundan, vamos a decir k. Es para decir kite. Kite. Como bien nosotros lo conocemos como papalote. Papalote, ¿verdad? Ok, papalote. Kite. K. E. T. E. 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 Se escucha igual también. Los sonidos de la I y la E se escuchan igual. Pero más adelante también vamos a aprender las vocales, los sonidos de las vocales, que es un poco confuso, pero les voy a dar unos ejemplos de unas palabras en español que se escuchan iguales también, pero tienen un poquito de diferencia. Por ahorita, como dije, para que no nos confundamos, vamos a aprender paso a paso todo. Por ahorita estamos en los sonidos y vamos a buscar una cosa, un objeto con la palabra que comienza. Ok. Como queramos decir loro. Lengua arriba del cielo de la boca. Leaf. Hoja. Leaf. Leaf. A. Leaf. Leaf. Hoja. Como que queramos decir mamá, pero solamente moon. Moon. Ustedes dirán, ¿por qué si esto se dice se pronuncia moon como U? Esa es otra regla. El inglés tiene muchas reglas, pero vamos a ver todo paso a paso. Ahorita digan moon, que es luna. Luna. Moon. Moon. Luna. Moon. Moon comienza con la moon. Como que queramos decir nido. Nido. Y curiosamente, nest es nido en español. En inglés es nest. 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 Nido. Ya habíamos hablado. Es como que hagamos la O desde aquí de la garganta.
orange, orange, naranja, orange, o, a, n, g, e, orange. Muy bien. Estas fueron las siguientes 5 sonidos del abecedario en inglés. Como si bien ven, tenemos mucho trabajo por hacer, pero de la mejor forma de aprender es poco a poco, sin llenarnos el cerebro de tantas palabras a la misma vez. Tú aprendes algo. Aunque no se aprendan todo lo que yo les dé a diario, lo que yo les dé en cada video, pero algo pueden aprender si lo practican. De poco a poco, como bien dije, de gota en gota se llena un cántaro. Bueno, hay que aprender. Propónganse a aprender una palabra, un sonido. Y si pueden aprender 2, mucho que mejor. Nada más que repítanlo, que de la forma que ustedes, sin saber que su mente lo está procesando, eso se va a ir quedando aquí. Alguien me dijo un día que si tú estudias por la noche, escuchas algo por la noche, tu cerebro lo está procesando mientras tú duermes. Y eso es cierto, ¿saben? Porque me acuerdo yo que cuando yo estaba aprendiendo, todavía sigo aprendiendo inglés porque es un idioma bien extenso que tiene muchas reglas, que es infinito, bueno. Palabras, pronunciaciones, como bien saben, el inglés no se escribe de la misma forma, no se lee de la misma forma, no se habla de la misma forma. Pero olvidémonos de eso, no nos quiero atosigar mucho más. Aprendamos, estudiemos por la noche. Un consejo: si escuchamos cosas por la noche, tu cerebro lo procesa. Y hay más posibilidades que cuando menos lo acuerdes, tu cerebro ya sabe esas cosas. Tú ni lo sabes. No lo vas a saber porque eso me ha pasado a mí. Lo estoy diciendo por mi experiencia. Cuando menos lo acuerdes, tú ya sabes. Oh, ya sé qué significa eso. Aunque no lo hayas escuchado repetidamente, pero tu cerebro lo está guardando que tú ya lo sabes sin saber cuándo te lo aprendiste. Ese es un consejo, porque eso me ha funcionado a mí. Yo quiero que todos aprendamos de la forma más fácil y pues no vamos a aprender si solamente lo vemos una vez o comenzamos a verlo y ya después, ok, no lo voy a aprender. No cometamos ese error. No importa de que estén en los Estados Unidos o me escuchen en otro país. Es importante. No cometan el mismo error que yo cometí. También les voy a comentar, también les voy a decir mis errores. Cuando yo estaba en El Salvador y estaba en la clase de inglés, que creo que muchos de mis compañeros que yo tenía en El Salvador me pueden estar viendo, yo no le daba importancia a esa materia, el inglés, porque yo decía, ¿a dónde lo voy a hablar? ¿Con quién lo voy a hablar? Eso no me interesa. Yo trataba de copiar en los exámenes o no ponerle atención a la maestra, pero yo no tenía planes de venir a los Estados Unidos. Y miren aquí, yo necesitaba esas palabras. Necesitaba tener una conversación con un americano. Aunque el inglés que nos enseñaban allá no es 100% igual a como ellos los hablan aquí, los americanos. Pero algo es algo. Por algo uno comienza. Pero yo no tenía ese comienzo. ¿Por qué? Porque yo decía, a mí no me va a servir eso. No. Lo inteligente sería, no importa que no estemos en los Estados Unidos, pero algún día vamos a necesitar un segundo idioma. Y eso es lo que yo quiero, que todos aprendamos, que no cometan el mismo error que yo cometí, como quizás hay muchas personas que están cometiendo el mismo error. No. Uno hay que prepararse.
porque uno nunca sabe cuándo va a necesitar esa preparación. Muchos dirán, Pati no sabe de qué está hablando. Yo nada más estoy hablando de mi experiencia y de las experiencias que yo he visto y que, bueno, como bien dicen, ¿verdad? Cada cabeza es su mundo y nadie aprende por cabezas ajenas. Pero, bueno, más vale intentar algo. Tal vez alguien agarre mi consejo. Tal vez alguien diga, Pati no sabe de qué está hablando. Pero bueno, yo estoy haciendo mi parte para querer de que, como yo aprendí, aprendan muchas personas más. Los errores que yo cometí, no los cometan otras personas. Y bueno, a seguir practicando. Y ya no los voy a tostigar más con mis comentarios. Ok. Hasta la próxima. Y los quiero mucho.